Banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok nɛɛni ti naath. Kä tin banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ŋi̱i̱c kɔn kɛ jɛ kɛ kɛn ti̱ti̱ ɣöö mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi thok biɛ ŋa̱c. Tëëkɛ stepni kiɛ ŋuɔ̱t ti la guɔ̱ɔ̱rkɛ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn mi go̱o̱r kɔn ɣöö la ca̱ran kɛɛliw ɛn gua̱a̱th ɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɔ. Banɛ rɛy bani, banɛ kɛ la̱th nhiam kɛnɛ banɛ yuali kɛ ɣöö kɛn tin kɔn bumni kɛn mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee thok nuääri deri jɛ ŋa̱c. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi mɔ, ji̱ ram mi jadid, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe gua̱a̱th mɛni. Kɛ ɣöö kɛn ŋi̱i̱cni diaal kɔn mi nɛy ka nööŋ ɛnɔ dee kɛn cua mal a cup kä yɛ gua̱thdan in pay kɛ la̱r i̱c. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti lordiɛn kɛ ɣöö dee liŋ kä thok naath. Min nhiam gua̱a̱th ɛmɛ ti̱ti̱ kɛ ban tin tuaatni ɛnɔ, kiɛ kɛnɛ kɛ ban ti di̱t bä dee kɔn cɔl ɛnɔnɔ. Ban tin tiɛɛni kɛnɛ ban ti di̱t. Ti kɔn kɛ ti ca rialikä gua̱a̱th ɛmɛ, dɔ̱ŋ deri niɛn. Nɛmɛ bani tin tuaatni gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ a, nɛmɛ ë, nɛmɛ i, nɛmɛ o, nɛmɛ u. Kä ti ti̱ni ti nɛn kɔn kɛ ti, ko kɛn bani kɔn ti la very important ɛnɔ kɛ ŋäc raan ko bɛ thok nuɛɛr bɛ jɛ ŋa̱c. Ŋa̱th jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ŋäci kɛ ti ti̱ni cän bi lɛ wä thi̱n lo̱ŋ. Ko mi ŋäci kɛ, buni kɔn kä rɛy bani kɛnɛ bani yuali kɛ ɣöö very important ɛnɔnɔ. Kä mi dɔ̱ŋ mi kui̱ci jɛ bäni, okay. Derɛ gɔaa bä ɛn ɣöö dee kɛ kuën yɛ kɛ jɔwdan dee yɛn ɛ liŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö cän kuëndiɛn bä ɛ very important ɛnɔ kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö ba mi cualɛ di kɛ thok naath. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ba mi cualɛ nɛnɛ, ɛ ci cu luäk gua̱thdan ɛ wä kɔn riet wä kɔn kɛ gɔ̱r thi̱n kiɛ käk kɔn riet kɔn käk rietni, jɛn kulɛ la ŋäc ɔni. Can jɛ min tuɔk bɛ kɛ kuën. Nɛmɛ cuali a, ë, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ɣa, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Ti ci kɔn kɛ nɛn ti̱ni, cual kɛ kɛn ɣöö kɛ bani, la rɛy bani ɛnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ɣöö ca lɛl la ti di̱t bakɛ cɔl ni ɣöö kɛn kɛ bani tin di̱t. Ti̱ti̱ ti gua̱a̱th ti̱ni, ti kɛ a kɛ ë, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ɣa, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Kɛn nɛn kɔn ti cualɛ kɛ bani tin tuaatni, ti nhiam ti kɛ bani tin di̱t. So mɛn dɔ̱ŋ dee go̱r ɔ cia bi forget gua̱a̱th mi kä mɛ nhiam. Tëëkɛ ti ca gɔ̱r gua̱a̱th mi rɔ dee kɔn kɛ guic. Ɛnɔnɔ. Kɛn ti ce̱tkɛ a ca moc kɛ example nɛmɛ ɛ nyal. Ë nɛmɛ ɛ ber. I nɛmɛ ɛ dit. O nɛmɛ ɛ bo̱th. U kiɛ dee kɔn cɔl u, u nɛmɛ ɛ dup. Wa ce̱tkɛ waŋ, yaŋ, baŋ, pan, mun, nööŋ, nhök, ŋuan, nyuaak, ruun, duɔth, dhök, tuut, thok, lul, kɔaŋ, gat, ɣän, cuec, juɔk, dɛŋ, kɛn, kɔn, tɔp. Kä ti bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɛn bani tin cual kɛ, kiɛ bani kɔn ŋäc kɔn kɛ la bani tin di̱t kɛnɛ bani tin tuani duɔ̱ɔ̱p dan dee riet dee jɛ gɔ̱r kɛ jɛ cia example in cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, koci kɔn thuɔ̱k tämɛ can rɔ̱c can kɛ ŋa̱c, banɛ nyɔk jiɛɛn banɛ wëë kä listen ɛmɛni. Listen ɛmɛ ti tin cualɛ kɛn ɣöö kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ny mi daan lɛ rɔɔd ti ti cualɛ kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn. Bani tin cɛk jɔwdiɛn kam kɛ kä raan kä, kam kɛ kä raar kä bani tin di̱t tin kɔn pay kɔn kɛ nɛn. Kɛn bani tin cɛk jɔwdiɛn ce̱tkɛ ba, ca, da, gua̱a̱th mi köp rɔ kulɛ jakä familiar. Nɛmɛ ba, ca, da, ka, la, tha, nya, nha, ma, na, ta, ra, ha, wa, pa, ja, ya, ga, ŋa, dha. Ti nɛn kɔn ti kɛn diaal cualɛ kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn. Okay, kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ bani ti, bani tin cual kɛ bani yuali kɛn rɛy bani. So, ɛ mat diɛn ɛ combination. Kɛ kɛn la very important mi go̱o̱r raan bɛ thok Nuɛɛr bɛ jɛ ŋa̱c. Jɛn jiɔ yɛn ni focus dan kɛɛliw kiɛ focus ji̱n ram dan go̱o̱r ɔ bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c. Go̱o̱r jɛn ɔ bi focus kä ti tini. Tin bi focus tin gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kɛn bani, tin kɔn tin cual kɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. So dɛr gua̱a̱n ɔ deri go̱r ɛn ɔ bi rɔɔd kɛp kä thi̱n kɛ bi ŋa̱c. Bani yuali, kɛnɛ rɛy bani kɛ ti ca mat kɛɛl kɛn diaal. Ti ci pay kɔn kɛ nɛn nhial gua̱a̱th ɛmɛ cual kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn, so bi tha̱a̱n bi ŋa̱c kiɛ ta̱a̱ ti kɛn kɛ jɛ. Bani yuali, a, ɛ, a, o, ö, ö, ɛ, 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 ë, ë, ä, ɔ, ɔ, i, i, u. Ti tini cualɛ kɛn ɣöö kɛ bani yuali kɛn rɛy bani. You know, jɛn ɛ very important ɛn la̱rä yɛn ɣöö, ti tini kɛn ɛn kɔn ɛn gɔ̱a̱r kɛ riet. Ɛn mi ci riet ci gɔ̱r nɛnɛ, ca tuɔk kɛ bani in cɛk jɔwdiɛn, kɛ ɣöö kɛn bani in cɛk jɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ti tini, ɛ kɛn ɛ kɔn ti la ku la gɔ̱a̱r kɛ, kiɛ kɛn ɛ kɔn la tuɔk kɛ riet kä guut kɛ riet bɔni. So mi ci guic jɛ gua̱a̱th in dɔ go̱r in dee duɔ̱ɔ̱r dee gɔ̱r thi̱n bi bani ti ti bi kɛl bi dhil ka̱n thi̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi kulɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ lo go̱r jɛn ɔ bi ti ti bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ tha, nɛmɛ ɛ tha, nɛmɛ ni ɛ nya, nɛmɛ ni ɛ nha, nɔ, nɛmɛ, dee kɔn ji̱ kɛ dha, ɛnɔnɔ. Kɛn bani kɔn ca mat tɔ̱ni guäth cop kɛ ŋuan, ɛnɔ, deri ta̱a̱ dan dee kɛ naŋ kɛ jɛ deri ŋa̱c kɔ jɛn yɔ mi lɛl duɔ̱ɔ̱r lɔ gɔ̱r yɔ cɛ i̱ bi lɛ dhal, cɛ i̱ bi lɛ nyuɔn bäni. So jɛn ta̱a̱ dan ŋa̱c kɛ, thok nath kɛ jɛ. So gua̱th mi can ku thuɔ̱k thi̱n i̱ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö bani yuali kɛ ti̱ti̱, a, ä, a, o, ö, ö, ɛ, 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 ë, ë, ɛ, ɔ, ɔ, i, i, u. Mi ŋa̱c cɛ thuɔ̱k, ɛnɔ, bi ta̱a̱m bi yɔ ka̱n thi̱n, ni ciaŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Ti̱ti̱ ɛ kɛn, kuɛn rɛy bani kɛnɛ bani yuali, cɛ min cä la̱r yɛn i̱ wän, bä kɛ kuɛn kä kɛɛl kɛ ɣöö bi yɛn mi tɔt kulɛ ŋa̱c. A, a, ä, ä, a, a, o, o, ö, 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 ɛ, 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 ë, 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 ä, ä, i, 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 ɔ, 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 ɔ. Mi ci ŋa̱c ɛn ɛmɔ, then bi jakä bi wee, kä gua̱a̱th ɛ dɔ̱diɛn, ce̱tkɛ ba juak ɛmɛ, nɛmɛ cual kɛ jɛ wu, ba yɔlkä. Go̱o̱r jɛn ɣöö ta̱a̱mdu bi ka̱n kä kɛn ti̱ti̱, bi rɔɔdɛ jakä familiar kɛ kɛ kiɛ bi go̱o̱r ɔ bi jɔɔdiɛn bi ŋa̱c, bi lo̱c jɔkä bi kɛ liŋ nyɔk kɛ ɣöö kɛn kɔn bi kɔn riet ban kɔ gɔ̱r kɛ jɛ mo̱o̱k kɔn nhiam. Ti̱ti̱ ni cualɛ kɛ, rɛy bani kɛnɛ bani yuali kɛ ti ca mat kɛn diaal. Mi ciɛ ŋa̱c ti diaal bikɛ thia̱k kɛ ji̱, ci kɛn bi buɔ̱m. Mi nhiam gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la nɛmɛ, nɛmɛni ɛ kuën rɛy bani, nɔ, kiɛ tin kɔn in pay kɔn ruac thi̱n, la rɛy bani kɛnɛ bani yuali tin kɔn in ca mat ŋäc kɔn kɛ. Mi nhiam gua̱a̱th ɛmɛ ɛ a, nɛmɛ cɔali a, nɛmɛ a. Mi wa mat kɛ rɛy ba a, okay. Kal, tap, tap, kam, kam, kal. Ɛnɔ. Ciɛ nɛn tɛmɛ ti kɛn kɛ dääk kɛ ta̱a̱ dan di kɛ naŋ kɛ jɛ. A nɛmɔ duɔ̱ɔ̱p dan deri kuën, deri kuën i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱r dɔ̱ŋ deri thok naath deri jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn bɛ la ɣä. Ɣä can ruac thi̱n nin. Ɛnɔnɔ, nɛmɛ cɔali ɣä, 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 nɛmɛ ɣä kä nɛmɛ ɣä. Nɛmɛ cɔali päl, pa, ɛ, la. Päl, nɛmɛ päl, nɛmɛ ma, ɣä, la. Mäl, nɛmɛ cɔali mäl. Ɣä kiɛ ɣä kɛ ɣä kɛ rɛw ti̱ti̱. Päl, päl, mäl, mäl. Ɛnɔnɔ. Mi ci luɔtdɛ ci ŋa̱c bi wee thi̱n bikɛ nyɔk mi kuɛɛni kɛ, ko bikɛ kulɛ thia̱k kɛ ji̱ gua̱a̱th dan go̱o̱r jɛn ɔ deri thok deri ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bɛ la ɣä gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔali ɣä. Nɛmɛ cɔali ɣä. Ɣä ce̱tkɛ jak. Ɣä, ka̱n, ka̱n, naak, war, waar. Ɛnɔnɔ. Ja, ɣä, ka, jak, ka, ɣä, na, ka̱n, ka, ɣä, na, ka̱n, na, ɣaak, ka, naak, wa, ɣä, ra, war, wa, ɣä, ra. Nɛmɛ kɛ ɣä ni rɛw, bɛ cua war, kɛnɛ bɛ cua war. Go̱r kɔn i̱ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn pronounce kɛ jɛ riet, ko bɛ kɔn kulɛ luäk, ɛnɔ, kɛ thok dan go̱r kɔn dee kɔn ŋa̱c. Mɛ diɛn gua̱a̱th mɛ bɛ la jɛn o, nɛmɛ cɔalɛ o. O, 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 o. Kol, kol. Tok, tok. Tom, tom. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ o, bikɛ cu kuɛn nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Nyuɔ̱th kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ duɔ̱ɔ̱r, derɛ jɛ kuɛn kɛ jɛ. Mi ciɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱r jɛ kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn banɛ within bi kɔn ruac kɛ kui̱ o, nɛmɛ cɔali o, o, ce̱tkɛ kot, kot, tom, tom, bot, bot. Ɛnɔ. Bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ, bi loc thi̱n bi nyɔk loc jɔk, kɛ go̱o̱r kɔn dääkdiɛn kɛn in kɔn cɔal kɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani, ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee raan derɛ ŋäcni naŋ dee naŋ kɛ, kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ luäk gua̱th dan go̱o̱r jɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee riɛ gɔ̱r kiɛ dee riɛ naŋ. Amɛrɛ diɛn bɛ la ɣöö, ɛnɔ, nɛmɛ cɔalɛ ɣöö, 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 tok, tok, böl, böl, köl, köl, ɛnɔnɔ. Ci ɣöö ci dääkdɛ ŋa̱c ɛn tämɛ kɛnɛ ɣöö, kä ci dääkdiɛn ci ŋa̱c kɛ o kɛnɛ o tin kɔn pay kɔn ruac thi̱n. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c, bi tin kɔn cɔal kɛ bani yual kɛ rɛy bani, bi luɔtdiɛn bi kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn tin tekɛ buɔ̱m kiɛ tin tekɛ lua̱ŋ. Mɛrɛ diɛn ba ruac thi̱n gua̱a̱th bɛ la ɛ. Nɛmɛ cɔali ɛ. Nɛmɛ ba cɔali ɛ, nɛmɛ ɛ, ɛ, ce̱tkɛ kɛl, kɛɛl, rɛw, rɛw, dɛŋ, dɛŋ, ɛnɔ. Ɛ, ɛ, nɛmɛ kiɛ ɛ. Bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ jɛ, kä bi wee wä nhiam. Mɔ diɛn ba ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la mɔrɔ diɛn kiɛ mɛn cɔl kɔn ɛn ɣöö ɛ, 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 ɛnɔ, ce̱tkɛ mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɛ, nɛmɛ cɔali ɛ, ɛ, ce̱tkɛ kɛl, kɛɛl, pɛth, kɛɛt, pɛɛth, ɛnɔnɔ. Bi riwdiɛn bi ko̱r rep kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛnɔ, kä kɛn tin kɔn tin cɔl kɔn kɛn ɣöö bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Mɛ rɔ̱diɛn bɛ la mi cɔal i̱ ɛ kiɛ ɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ ɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ ɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ tɛ. Tɛ. Kɛ. Kɛ. Ɛnɔnɔ. Bi riet tin cɛɛt kɛ kɛ bi kɛ go̱r. Dak riet ti ŋuan lo̱ŋ ti gua̱r kɛ kɛ jɛ riet ɛmɔ. Ti gua̱r kɛ kɛ ɛ dak kɛ lo̱ŋ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ nɔmɔ ɛ tɛ kɛnɛ kɛ. Kɛn dɔ̱ŋ la mal la gua̱r kɛ jɛ mɔ lo̱ŋ. Cikɛ riet ti ŋuan. Min riet ban ruac thi̱n bɛ la duŋ ɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ ɛ. Nɛmɛ ba cɔal i̱ ɛ. Nɛmɛ tet. Tet. Dep. Dep. Ɛnɔnɔ. Bi wee bi jɔwdɛ bi ŋa̱c kɛ ta̱a̱dan ca gɔ̱r nikɛ. Bɛ ji̱ luäk gua̱thdan wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r, wi̱i̱ nɛn kiɛ wi̱i̱ gɔ̱r kɛ jɛ. Mɔrdiɛn bɛ la i̱, nɛmɛ cɔal i̱ i̱. I̱, i̱, i̱. Kɛ kir, kir. Tir, tir. Lik, lik. Ɛnɔnɔ. Bi go̱r ɣöö bi rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ jɔwdiɛn, bi kulɛ thia̱k kɛ ji̱. Cäŋdan go̱r jɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛrɔdiɛn bɛ la nɛmɛ cɔal i̱ ɛ. Ɛ mɛ lo̱ŋ ca lät, ca gɔ̱r yɛ ti ŋuan. Ɛnɔ, mɛn dɔ̱ŋ rietdan dee gɔ̱r kɛ jɛ la jɛn cɔal i̱ cɛt mɛnɛ. Cɛt. Jɛn cɛt kɛnɛ ɛ lo̱ŋ ba la ɛ, la a ca wi̱cdɛ tuɔm cɔal i̱ ɛ. Yɔ mi nɛmɛ yɔ ba bi jek kɛ ɛ bɔni. Cɛt kɛ cɛt, alo dɔ̱ŋ dee rɛ wee cɛt, la cɛt cɔal i̱ ɛ kiɛ ɛ. Deri go̱r ɛn ɣöö deri rɔ familiar kɛ jɛ bɔni, deri ta̱a̱dan lɛt jɛ deri ŋa̱c. Kɛnɛ example ikɛ. Mɔdiɛn gua̱th ɛn banɛ ruac kɛ kui̱ i̱. Nɛmɛ cɔal i̱ i̱. Nɛmɛ cɔal i̱ i̱. Nɛmɛ i̱, nɛmɛ i̱ kɛ kɛ rɛw. Ce̱tkɛ tik, tik. Dit, dit. Pik, pik. Piw, piw. Ɛnɔnɔ. Bi wee thi̱n, bikɛ nyɔk kɛ mi kukɛ practice kɛ jɔwdiɛn, kɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ di yɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛrɔdiɛn bɛ la i̱, i̱. Nɛmɛ cɔalɛ i̱, nɛmɛ cɔalɛ i̱. Piw, piw. Tik, tik. Dit, dit. Ɛnɔnɔ. Bi wee thi̱n, bikɛ practice, ku bi kɛn ji̱ luäk. Mɛrɔdiɛn nɛmɛ bɛ la ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Kiɛ ɔ mi kɛ rɛw. Ɔ kiɛ ɔ. Kɔl. Kɔɔl. Cɔr. Cɔɔr. Ɛ wee wee nɔnɔ. Bi di kɔ̱kiɛn ti la cɛɛtni. Bikɛ rialikä kɛ ɣöö dee kɛn kulɛ luäk gua̱a̱thdan go̱o̱r jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱c thi̱n. Nɛmɛ ɛ ɔ. Ti kɛn kɛ dee kɛn mɛn pay kɔn lat, mɛn nhiam pay kɔn lat ɛ ɔ, nɛmɛ ni ɛ ɔ. Cɔalɛ ɔ, ɔ kiɛ ɔ. Ce̱tkɛ kɔt, kɔɔt, kɔl, kɔɔl. Ɛnɔnɔ. Di liŋ mi ni kɛ jɔwdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di naŋ kɛ jɛ. Kɛ jɔw duɔ̱ɔ̱rɛ jɛn kua duɔl a ŋa̱c kɛ jɛ mɔnɛ. Mɛrɔdiɛn kiɛ mɛn jɔak kä kɛ rɛy bani kiɛ bani yuali, nɛmɛ bakɛl kä bani yuali. Nɛmɛ cɔali wu. Wu, wu, wu. Ce̱tkɛ tuk, tuuk, kun, kuun, pur, puur. Ɛnɔnɔ. So ti̱ti̱ dee raan dee rɔ jakɔ dɛr kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Go̱r jɛ nɔ bi tamdu bi jɛ ka̱n thi̱n kɛ ɣöö bi ta̱a̱ lɛt kɛn kɛ jɛ bi kulɛ ŋa̱c. So ti̱ti̱ ni go̱r jɛ nɔ bia kɛ ŋa̱c, okay? Gua̱a̱th ɛmɛ la wu mɛ ca mat kɛ ti ŋuan. Ca wu a, ce̱tkɛ kuak, ce̱tkɛ kuɛth, ce̱tkɛ puɔ̱th. Tëëkɛ ti ŋuan ca mat ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn mi cɔal kɛ wu kä banɛ diaal kiɛ banɛ tin kɔn ca mat. La banɛ yual kä rut yɛn ca combine ɛnɔnɔ. Ti kɔn ti ŋuan lɔ̱ŋ dee raan dee rɛ kɛ ŋa̱c. Ɛn a go̱r rɔ ji̱n bi ti bikɛ nyɔm mi guuri kɛ, bi rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ kuëndiɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɔn duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mi go̱r kɔn ɔ bɛ cup lɔcdan kiɛ banɛ tekɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Ɛn a bi wee kä ti diaal ti, ɛn a bi rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ kɛ, kiɛ bikɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee kɛ la̱t di. So nɛmɛ ni ɛ bok mi cä rialikä. Dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛ kuɛn kɛ jɛ mɔnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn gua̱a̱thdan go̱rɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Mɛn dɔ̱ŋ dee thop la recommendation kä ji̱. Ala focus du län yɛ kä ti̱ti̱nɛ. Län yɛ kä kɛn bandɛ ti ri cual kɛ ti ri bandɛ kɛnɛ bandɛ yuali. Min rɔɔd moc kɛ time. Nɔ teni kɛ time di̱t thi̱n. Ɛ go̱r ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö a ŋu, ɛ ŋu, a ŋu, kiɛ a, o ŋu, ö ŋu, ö ŋu, ɛ ŋu, ɛ ŋu, ɛ ŋu, ɛ ŋu, ɛ ŋu, ɛ ŋu, i ŋu, i ŋu, u ŋu, ɔ ŋu, ɛ wen kä u. Kɛn ti mi wi̱i̱ rɔɔdu jakä ɣöö bikɛ ŋa̱c kä bikɛ practice. Nɔ bi ti diaal bikɛ thia̱k kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Okay, go̱r nɔ bi guɔ̱ɔ̱r. One last thing ɛn dee thiec kä yɛ dee la ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th in go̱r jɛn ɣöö jɛn der channel der jɛ support, der subscribe. Banɛ jɛ kä report dɔ̱diɛn kiɛ kä lesson dan bi kɔn jɛ kɛn bia te mal.